What? Open it. Get out. Dali, punta ka doon. Dali, picture ka, Mimi. Ikaw, dali. Ganda ikaw, oh. Doon ikaw, dali. Punta ikaw doon. Wait na. Anong gusto? May papa, oh. May boyfriend na Owie, oh. K-pop, oh. Diba, oh. Baby pala may boyfriend na. Pogi-pogi. Nay. Ito naman isa. Ito naman isa na to. Gutom lang pala siya. Oh, ito ding isa. Ano ma? Cute Tita Ben. Tita. Ayan. Hindi ka naka-ponytail lang. Gola Owi ah. Yabang Gola Owi. Hi. Sabaw ah. Ito naman. Gutom lang pala na kanina na hungry lang pala baby. Alas 12 na kasi gutom na yan. Puro pangit meat. Ganda ba? Dan naman dahil. Ganda nga ng mga damit, da? Ay, nabad niya. Oh, ganda shoes. Mimi? Mimi yan? Hindi yan. Babaya, oh. Ikaw naman. Ay, yabang ice cream siya, yabang. Ay, yummy. Yabang naman yan. Okay. Tikin Mimi, Ben. Dami ba yan? Tikin Mimi. Yummy. Sino yan? Sino nanakot yan? Wow, may ice cream din si Sin, no? Baya, ice cream baya. Saan ice cream ni Sin? Tingin mo ice cream ni Sin. Ayun, no? Ayun, no? Naku. Ay, ice cream ni Sin. Oh, very good. Wow, ice cream si Sin. Baya naman. Ice cream baya. Shy. Oh. Shush. Shush. Ay, she. Yummy. Yun lang palang papagood mood. Pagkain nga lang magpapasaya dyan. Yay! Oh, Owi, oh. Tikim Owi, ah. Ice cream, ah. Owi, tikim ice cream. Cold. Uy, Orti, oh, yan. Ano man yan? Ay, no! Ice cream, madali. Tikim. Tikim, ice cream. Abi, go! Now! Bye-bye.
Saan pa? Ano na? Noe. Okay, ikot ka, ikot. Uy, mga nakalaya. Eh. Mga nakalaya ah. Love, love. Lalo sila. Marami ka Bye. Godzilla versus King. Godzilla versus King Kong daw. Up, up, up. Baya! Low, woo, woo. Mga nagwala. Oh, mga nagwala. Nagwala sa Walter. Mga nakawala. Let's ka dyan, Tots. Let's ka dyan. Ba't ka mga batang iba? Okay nga, no? Nahihilot siguro. Ang batang di mapakali. Nahihilot pa nga. Hold lang. Mga nahihilot daw. Huwag kang bababa ha.
third time yan. Go, mama. Go, mama. Eh, eh, eh. Eh, cheer ya, mama. Ano, be? Hiya! Wow, ang saya mo, girl. Binalik niya. Ito maganda. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun. Huwag mo rin si Zoya, baby pa yan